friend jumpa lagi di Raf Toys yeah. di channel mencari ikan yuk ayo kita cari ikan lagi yuk guys bersama Raf Toys siapa tahu di kita sini wah ini apaan, guys? wah guys di sini ada kolam kolam guys wah dan sepertinya ada perangkap ikan nih ha? jangan jangan perangkap ikannya sudah berisi ikan nih coba kita angkat ke darat guys ya wah guys sepertinya berisi banyak ikan guys wah yuk, ikan ikan apa ya guys coba kita keluarin wah guys kita Panen banyak ikan ikan nih. Wah itu lihat nih guys, ikan apa nih guys ya? Wah ada ikan nila guys. Wah itu banyak ikan nila nih. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Wah dan lihat nih guys, sepertinya ada ikan gurame juga nih. Wah guys banyak banget guys. Kita panen panen guys. Ikan nila dan ikan gurame. Wah itu lihat nih guys, kita bisa budidaya nih. Akhirnya kita bisa nggak beli ikan lagi guys. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan lihat nih guys masih banyak nih. Wah guys, kita panen banyak ikan ikan yang bisa dikonsumsi. Wah lihat nih guys ada yang lumayan besar nih wah lihat nih guys kita masukin ke dalam wadah guys ya lihat nih guys ada juga yang kecil kecil guys kita masukin ke dalam wadah wah lihat nih guys kita masukin semua guys ya yang ini juga ikan gurame guys lihat nih guys kecil kecil banget tapi lumayan lumayan juga sih kalau untuk digoreng soalnya banyak guys lihat nih guys kita masukin semua guys ya wah kita berhasil dapat perangkap ikan di dalam kolam ini guys dan coba kita cari cari lagi guys ya siapa tahu di sekitaran sini ada kolam kolam lagi yang berisi perangkap ikan lihat nih guys di sini ada lubang lubang wah liat lihat guys apa anti yang keluar besar banget guys wah lihat nih ya guys sepertinya di sini ada kura-kura guys kura-kura ninja kali ya kura-kuranya nggak malu-malu guys ya coba kita balikin badannya guys siapa tahu dia pintar balikin badannya kembali ya guys sepertinya dia kesusahan guys waduh tapi tapi sepertinya dia akan berusaha guys wah tapi kura-kuranya mager mager nih dan kita bawa pulang guys ya dan itu guys wah itu apaan guys wah guys guys perhatikan guys itu apaan guys ya wah wah guys guys sepertinya ada anak buaya di dalam lubang-lubang ini guys, waduh mending kita pulang aja guys ya. soalnya kakak takut, nangkap buaya guys. nanti kita malah digigit guys. waduh guys, apaan tuh guys? wah ada yang keluar di dalam lubang besar banget nih guys. wah guys, ada ikan lele jumbo yang keluar dari dalam lubang nih. wah guys, guys kumisnya lebat banget nih. waduh guys, wah, badannya licin banget guys ya. kayak pakai sabun nih. waduh lihat nih guys, ini adalah ikan lele jumbo yang kakak temukan guys. waduh kita masukin ke dalam wadah guys ya. dan coba kita periksa kolam-kolamnya lagi guys. Wah wadidaw sepertinya di dalam lubangnya nggak ada lagi yang keluar-keluar nih coba kita pancing-pancing guys ya wadidaw sepertinya nggak ada lagi ya wadidaw ada lagi ada lagi kayak ya wadidaw guys. ada lagi ada lagi nih wadidaw kurang-kurangnya keluar lagi dari dalam lubang ini wadidaw tapi yang ini lebih kecil lagi guys wadidaw guys coba yang ini kita balikin badannya ya wadidaw guys yang ini bisa balikin badannya guys soalnya masih kecil-kecil kalau besar kesusahan guys soalnya cangkangnya kebesaran kita bawa pulang juga guys ya mencoba nah, kita cari-cari lagi guys siapa tuh di sekitaran sini ada lubang wah guys apaan nih guys wah guys di sini ada balon balon nih guys jangan jangan di sekitaran sini ada yang ulang tahun kali ya kok nggak nggak gundang gundang ya ah, lihat nih guys lihat nih guys ekspresi balonnya ngapain nih sepertinya lagi ngantuk atau lagi ketawa kali ya wah yang ini kita pecahin guys siap siapa tahu ini beneran balon ulang tahun biasanya balon ulang tahun di dalam ada hadiahnya lo guys hitung bareng bareng guys kita pecahin satu dua tiga wah ini guys balonnya malah bocor guys coba kita tusuk tusuk lagi guys ya siapa tahu bisa pecah waduh guys guys balonnya nggak mau pecah guys wah lihat guys wah balonnya pecah dan ternyata di dalam ada ikannya guys wah lihat guys ada yang berwarna oranye nih wah warnanya sama dengan balonnya guys yang ini ada ikan mas guys ikan mas komet kita masukin ke dalam wadah guys ya beneran kan di dalam balonnya ada hadiahnya wah yang ini sepertinya ikan mas juga guys tapi ikan mas koi slayer guys mantap neng man. kita masukin ke dalam wadah guys ya coba kita cari-cari lagi guys siapa tahu di sekitaran sini ada banon lagi, guys. Wih, itu apaan, guys? Wah, lihat nih, guys. ada yang bergelending-gelending nih. Wah, sepertinya ini botol-botol, guys. Jangan-jangan ini botol-botol ajaib kan, ya. Yang kalau digosok-gosok keluar gini. <laughs> Coba kita ambil penutupnya dulu, guys, ya. Wah, penutupnya terbuat dari... Wah, terbuat dari daun pisang guys wadidaw wadidaw coba kita periksa guys siapa tuh di dalam ada jeng yang keluar guys ya wih coba guys sepertinya di dalam ada ikan guys wah guys ada dua guys ada yang kecil kecil yang berwarna hijau nih coba kita tangkap yang ini dulu guys ya wadidaw ikan apa guys ya kecil kecil banget nih wah sepertinya ini ikan glowfish sumatera guys wadidaw ini ikannya masih hidup nih jangan jangan itu yang berubah jadi jin kali ya wadidaw yang ini juga cantik banget guys wah yang ini bukan ikan bukan ikan glowfish guys tapi yang ini ikan coba multicolor guys wadidaw guys cantik banget guys ya kok bisa bisa bersama guys ya ikan cupan dan ikan glowfish-nya. coba kita cari cari wah, guys guys berarti kan guys wah di sini ada kolam kolam nih guys coba kita tangkap tangkap ikannya guys ya ini ikan apa ya wah ikannya putih putih panjang panjang nih wah sepertinya ini ikan yang bisa dikonsumsi juga guys bukan jenis ikan hias wah ini adalah ikan patin albino guys kita masukin ke dalam wadah sini aja guys ya dan coba kita tangkap lagi nih sepertinya di dalam kolamnya masih ada nih wah ini dong guys lihat ya guys wah yang ini sepertinya juga albino nih Wah, dido, lihat nih guys, kulitnya kayak kulit bayi, merah-merah. <laughs> Wah, dido, ini adalah ikan sabu-sabu guys. Biasa juga disebut ikan tokek karena bentuknya kayak tokek, guys. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Mencoba nah, kita periksa lagi guys. Yang itu guys? Ada yang gerak-gerak juga di sekitaran sini. Wah, lihat nih guys, di sini ada lubang-lubang. Wah, dido, airnya gerak-gerak guys. Siapa tahu di dalam ada sesuatu yang makin keluar. Sepertinya ada yang mau keluar guys. Coba kakak, kakak periksa guys. Ya. Wah, ini guys. ada yang, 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 yang kasar-kasar nih. Wah, dido, guys apa nih? Wah, rupanya di dalam ada ikan sapu-sapu juga guys waduh yang ini adalah ikan sapu-sapu yang gak albino guys kulitnya kasar-kasar banget nih dan coba kita periksa lagi guys ya siapa tahu di dalam lubang-lubangnya ada wah ini guys apaan tuh guys ada ekor yang kayak ekor ular guys wah ini guys kakak takut banget nangkap ular guys waduh tapi coba kita periksa guys ya siapa tahu bukan ular wah ini guys ikannya keluar nih wah lihat nih guys sepertinya ini ikan lele guys ikan lele albino bukan ular guys ekornya aja yang kayak ular suka, -suka so, takut sama ular guys waduh kita masukin aja ke dalam wadah guys ya dan sepertinya airnya sudah tenang guys pasti di dalam sudah ada ikan-ikan yang mau keluar. Coba kita lanjut cari kolam-kolam di sekitaran sini, guys. Ya, siapa tahu ada kolam-kolam lagi, wahnya panas. Wah, guys, di sini ada kolam-kolam nih. Wah, dan lihat tuh, guys, perhatikan di dalam kolamnya, banyak ikan hias kecil yang berwarna-warni. Wah, ini coba kita serok-serok guys. Ya, lihat nih, guys, ada yang cantik banget nih. Wah, sepertinya ada dua. Wah, guys, guys, kakak dapat dua nih. Wah, sepertinya kakak mendapatkan sepasang ikan cupang. Wah, kakak ikan cupangnya cantik banget, guys. Ya, kita masukin ke dalam wadah, kita bisa budidaya ikan cupannya nih Soalnya berpasangan Lihat nih guys ada lagi ada lagi nih Wah sepertinya kakak langsung dapat dua lagi nih Wah guys guys perhatikan guys Yang ini ikannya gemoy gemoy guys Perutnya bukit bukit lucu banget ini adalah ikan mas guys Ikan mas koki Mantap nih Kita masukin ke dalam wadah guys ya men sepertinya masih ada nih Wah didaw, lihat nih guys Masih ada dua nih Coba kita seruk-seruk juga guys ya Waduh Yang satu itu lompat ke darat guys Wah didaw, lihat nih guys Ikan yang, ikan yang ini Pintar lompat-lompat guys Wah rupanya ikan pelatih pedang guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Pasti ini pasangannya Wah guys guys Sini dong ikan Wah lihat nih guys yang ini ikan pelatih juga guys mungkin yang ini yang betina guys yang tadi itu yang jantan yang sepertinya kolam-kolamnya sudah kosong nih coba kita lanjut cari-cari lagi di sekitaran sini guys ya siapa tahu ada kolam-kolam lagi wah ini apaan guys wah guys guys perhatikan guys di sini ada balon lagi nih wah jangan-jangan ya, ini balon berhadiah lagi yang berisi ikan guys mending kita pecahin guys ya hitung bareng-bareng satu dua tiga wah guys balonnya pecah guys wah dan ternyata di dalam balonnya banyak ikan-ikan yang kecil-kecil banget guys dan warnanya cantik-cantik guys dan -cantik, ini guys yang ini lebih kecil lagi nih Wah guys Rupanya ini ikan molly guys Ikan molly black Dan lihat nih guys Yang ini ikan molly black juga ya Wah tapi yang ini perutnya buncit-buncit guys Ini adalah ikan molly black gold Wadidaw guys kita masukin ke dalam wadah guys ya Itu adalah ikan molly balon guys Soalnya perutnya kayak balon nih Gemu-gemu ya Lucu banget ikannya Kita masukin ke dalam wadah Dan lihat nih guys ada anak-anaknya nih Wah dia berkembang di dalam balon Wadidaw wadidaw sungguh aneh tapi nyata guys ya Ini adalah ikan molly juga guys Dan sepertinya yang ini ada lagi ada lagi kan Molly nih wah mungkin ini induknya guys ya ikan Molly besarnya memang gak bisa besar kita masukin ke dalam wadah dan coba kita cari-cari lagi guys ya siapa tahu di sekitaran sini ada balon lagi wah itu apa Wah, ada kelapa nih guys Jangan-jangan ini kelapa muda ya Waduh Kebetulan kakak juga haus nih Waduh, tapi lihat nih guys Wah, sepertinya kelapanya rusak guys Dan lihat nih guys, sepertinya ini digerogoti sama tikus Wah, dan lihat tuh guys Sepertinya di dalam ada sesuatu guys Ada kelapa-kelapa yang nongol eh, Kelapa-kelapa kepala-kepala yang nongol guys Coba kita keluarin guys ya Siapa tahu itu adalah hewan-hewan guys Hewan-hewan yang menggerogoti ke kepala ini eh. Kepala kelapa ini Waduh guys, lihat tuh guys Sepertinya ada yang keluar nih Dan sepertinya di dalam masih ada guys Wah guys, ada yang panjang panjang di dalam kelapanya guys wah lihat nih guys yang ini apaan guys ya ikan apa ya wah guys guys perhatikan guys sepertinya ini ikan gabus guys wajar oh, oh, badannya juga licin licin nih wah beneran ikan gabus guys kita masukin ke dalam wadah guys ya dan ada yang lumayan besar nih guys waduh kayak ular ya perutnya kayak ular guys dan lihat nih guys sepertinya ini adalah ikan ikan cantik juga guys wah guys badannya licin banget nih oh my god guys rupanya ikan cana guys waktu cantik banget guys ya dan lumayan besar nih masa iya sih ikan kenanya dan menggerogoti kepala itu ya kepala kelapa itu Wah, mending kita masukin ke dalam wadah guys ya dan lihat nih guys banyak banget ikan hias kecil yang kita temukan kali ini guys banyak juga ikan cupang lu guys ada yang multicolor wah dan ada juga ikan mas guys ikan ikannya cantik cantik banget guys kakak puas banget nangkap ikan ikannya guys soalnya seru banget guys ikannya lucu lucu jadi kakak sudah nggak sabar mau bawa pulang ikan ikannya guys sampai jumpa di video selanjutnya guys ya jangan lupa like share dan subscribe subscribe bye bye guys sampai jumpa lagi